Abakunzi ba Widiri, bakunzi ba Bishop, aho muherereye hose tubaramutse, tubahe mwiriwe. Bivana naho muherereye, turazi yuko muduteze amatwi canke mutumviriza, muturaba aho muri hose kw'isi, mu mpande zine z'isi zose. Nkuko twihaye ihangiro ryo kubereka amadiri basanzwe bakora abantu batandukanye, uyu munsi twaramutse dushika ahantu mubona ko hasa n'ahakorerwa ibintu by'umuziki canke ibintu bisa navyo, ariko ntitwovyibwira. Tuhasanze umubosi ngaha aye. Reka dusabe atwidondore. Oui, ambonje nitwa Marno. Ambonje nitwa Marno, umva nk'ikirundi ni Irakoze Marno nyene, niryo zina ryanje mu bisanzwe ya. Okay. Tugusanze ahambe aha, musanzwe muhakorera iki neza na neza? Twese turabibona, mugabo reka tubwire, twava tuvuga ibirenze, mugabo wewe ngira ngo ni wowe tubwira ku muriri. Ambo mu bisanzwe nkabona ko ari umva nk'inzu nyene ya business, umva ni studio. Ni studio nyene umva tugira ibintu bya transfert, ama film, saison z'abahindi, abanyamerika, abatriki, canke nyene n'imiziki, ma video, audio, kandi en plus twakora ama sonorisation ya. Sonorisation. None ibi bintu mwabitanguye ryari, eh? Mwatanguye ryari? Ambo inumva ibintu byacu nyene vya kera nyene, umva twatangiye kuva kera nyene. Vyagenze gute kugira ngo wumve wobikora ubwa mbere? Ukibitanguye, wabitanguye gute? Ambo jewe ko nabitanguye, umva nafise umuyomba wanje, nafise umuyomba wanje yafise nyene cyber yayigwiwe. Umva rero kenshi naja guteramirayo nyene, kubera yakorera ruhande yo muhira naba aja guteramirayo nyene, hama akaza anyereka ibintu bike bike, ariga imashini pole pole. Imashini sinarayimenya kubera ico mva ico gihe bakoresha ya mashini binini binini bifise imigongo inyuma. Nkaza nkanyiza gukora photocopie ibiki, ngenda mva ngenda ndamenya pole pole. Uko nyene maka umva agira ngira gutape yo kunyiza kugira injo ama photocopie, cyo kwandika ama CV, injo ndateye imbere mba ndabimenya. Ntakari kuza ndiga Victoire, niyo rero ubu nyateye intambwe niniya rero ndende, niho ubona ngeze ngaho kwera. Muri aka kazi usanzwe ukora, nizihe ntambamyi uhura nazo? Izi ari nyinshi kweri. Amafi ntiyobura kweri, amafi ni menshi kabisa. Nzobura kabisa mva Nk'akarorero. Aho mbona nk'akarorero ba mu bisanzwe ivyuma ntibari rwacu, bafise ababosi bavyo, kandi rero mpisi n'ababosi urazi n'umubosi aza gushaka mu vyuma vyiwiwe abashaka amafaranga. Ariko tumwe ariko numva ariko umusanga amabiganiye nyene no. Nko ku bakiriya, nta n'utuye dukorane ukunda kugira, bivanye n'abakiriya, bitewe n'abakiriya, aho waruheje kuvuga ku bijanye n'ababosi, ku bakiriya naho? Mba kwakira naho hari ukuntu nyene bakira babura. Gusa afise studio nyene izwi, bakira ntaho babura mu bisanzwe. Gusa hari amasizo yabo bagera ukababura nyene bake bake nyene ya. Muri iki gikorwa ikibijanye n'ivya studio, benshi barabikora, urabona mu gisagara ca Bujumbura barabikora, mugabo ntibaronka abakiriya cyo kimwe. None wewe nakahe kabirya usanzwe ufise ku buryo umuntu yovuga ati jewe ntegezwa kuja hariya aya? Okay, urumva mu bisanzwe ngaho iwacu mu Nyakabiga akora ama studio ni menshi, imisite yacu. Umva rero muco gihe amaze kuba ama studio menshi, haca hakora izina kweri. Umva atazi n'ufise n'abakiriya boronka mu bisanzwe, yego. None izina ryabona rihagaze gute? Wararyubatse cyane? Nararyubatse, ryantwaye umwanya muremure, umva ryantwaye time ndende kweri kugira ndaryubake kweri, yego. Ni ikihe gikorwa uriko urakora, uriko ukoresha inguvu izihe kugira ngo umenyekane no mu makungu, ku buryo bazovuga ati hari umuntu abikora neza, bakagutuma ko mu Rwanda, mu bindi bihugu gutyo oye, donc urusha abandi nk'ab'i Burundi bose? Ni iki uriko urakora? Okay, umva ikintu ubu nyene ko nkakora kirahari, kubera nko mu bihugu vyo hanze habagiyemo abantu nyene usanga tuzanye ngaha mise nyene bisanzwe. Umva bagiye hariya nyene ama filime usanga bariko baguma dusaba nk'abademu nyene, nk'amafilime baba badusaba ngaha nyene, ugasanga amafilime y'ibihindi bantu bansaba, hama gaca bababwije ko ndazibarungikira nko muri phone canke nani. None mwe amadiri yawe usanzwe ukora. Uratubwiye ko ibintu vy'amafilime babirondera cyane. Nizihe filime zisanzwe zikundwa cyane ngaha mu Burundi? Utazifise utaba uriko urakora neza. Unye miki gihe ama filime zikora ibara miki gihe asobanuye mu sherami karubaka izina ngo eka mbere kwaza ukarubatsa izina. Ubu nyageze kuno ba boss basigaye bakaraba kweli, yego. Agasobanuro. Ama saison yasobanuye mu Gifaransa yo ni bon. Pole pole. Attention, ama chanson, imiziki nayo nyine barayiga sana. Nk'imiziki isanzwe ikundwa ubona cyane ni y'ubwoko buwe? Ah non, ni yose nyene sélection. Mva mu boss anza kubwira sélection, mva sélection, mva ibihugu byose ico byumva. Ya. Hari abaza barondera indirimbo zo hanze, zo mu Burundi ugasanga ntazo bahurumbira cyane. Anakahe kamo bobatera? Oya, barazihiga kweli. Umva. Barazihiga. Umwe sabsa bafise gwiwiwe. Sawa. Okay. Aha, hariho abantu rero baja ngaha ugasanga ntibariko barakora akazi mu bintu biri abajene, ugasanga ntibariko barakora akazi, ugasanga birirwa bicaye ku mabarabara ataco bariko barakora. Nakahe kamo bobatera? Bonje kamwe ngo batera kweli, gusa nko mu cambere kwanza umujene ntukivuga gukera mu barabara wiruka ngo marigara ibiki aya ngo agakuku ya. Gusa ko nyine ufise nk'umugenzi washaka kwegera umuntu, nkumva à partir wanje unyegereye kweli, mbona ko uri umujene umaze bien, ushaka guhora je ko ndanje unyegereye ukambwira kweli: "Frère, ndashaka kunyuniza tundukira akazi kiwawe." Gusa je ndakwiza kweli, kandi rero nta kimwe ndagusaba, nakwiza. Gusa umva nyine biragoye nyine kwizera abantu bose, ni problème. Wavuze utugorane tufise ibijanye n'abakiriya n'ibindi. Mbe ku bijanye n'uburyo hoho, ibikoresho birakwiye, eh? Ambo ibikoresho birahari, nk'ushaka sonorisation ivyuma biba bihari, ivyuma ni vyinshi. Gusa nyine akantu nyine gato bubura, gusa muga ivyuma birahari. None ko uriko urakora ngaha wenyene, kubera ko utaja hamwe n'abandi? Ugwaruka arabizi, uriko urakorera hamwe n'abandi biroroshe. Kubera ko utashimye gukorera hamwe n'abandi? Ambo oya, umva kawaida nje umva misanzu nje sinkora nje nyene, oya, umva twe nahagusanze wenyene. Umva nk'ubu hansaze mwagarutse mu masaha ari imbere ushobora kuhansanga, ushobora hari nk'uwundi ya. Mugo urabona ko hariho akamaro gukorera hamwe n'abandi? Umva akamaro karahari kweli. None, reka turabe ko twosimbiza gatoyi. Nk'uwo gukenera, agakenera ati: "Ndakeneye ko bonkorera utuntu tumeze neza bijanye n'aya ma service ya vidéographie n'ibindi," iyo gutora gute? Ambonje adresse yanje, adresse yiwanje nga Myakabiga nyene, nga Myakabiga kuri 11 niho nkorera. Mba unkeneye numéro ya phone bihari, okay, yo ndonka. Cugira ko rero ucutanga akanimero ka telefone kawe kugira ngo ugukeneye aca bice vyoroha ukuntu agutora. Ya, umva afise nimero zibiri, hariho Leo na Limitere. Ambo numéro yanje ya Limitere ni 67 257 291, ya Leo nani 71 550 665. Unkeneye aca mbona canke ngo ku ma réseaux sociaux narafise. Ushobora gusubiramwo ako kanimero kawe? Ambo nimero yanje ni 67 257 hama 291 Leo Limitere, ama Leo nayo 71 550 665 ya. Nko gukenera ku mbuga nazo usanzwe ukoresha, yo gutora kuri izihe? Ndafise page ya FB ni MK Marno Official, hariho na Instagram nka nyine niko nyine MK Marno ya yondonkako. Sinzi ko usubira ukidondora abariko baradukurikirana. Ya, umva nitwa Irakoze Marno, niyo mazina yanje kawaida abavyeyi banyise. Mba y'ubustar nyene ni MK Marno. Ubandanye wibutsa kandi n'utuntu usanzwe ukora neza cyane. Ah, mbondo umu DJ abankeneye bo. Abikora neza ngo. Ya, amateka. W'amateka Irakoze, tugushimire cyane. Ya, nije ndabashimiye. Bakunzi ba Widil, bakunzi ba Bishop TV, tubashimire cyane kuba mubandanya mudukurikirana. Mubandanye mukora ama s'abonner, ama partage menshi, mubisangiza abandi bagenzi, kandi muza mutubwira amadiri musanzwe mukora ngo kugira ngo tubandanye tuyamenyekanisha aho muherereye hose. Murahawe ikaze. Bye bye.